Karbi Longri Abirta kelang rape doan arat phansami nilhin ben kardom nang pajreglo kardom non Karbi Longri Abirta ke thanpon jebang nilithari jit khamsa non birta thipi langponing sina KSA Pardelaji Head Branch Committee Arpuki Bigets Pekapona Mai Mesen Pen Pachunpo Rekom Saki Atum Pen Inurbang Fualong Pen Raki Homugram Tongke Brahini Tok Borap Kikebre Sian Kelongpon Jameson Timung of Hansi Aprangateng Pent KSA Tripi Mai Puang Hoi Pachini Chulong Nang Chipusi KSA Diput District Committee Atum Pen Kachunu Report Dengchuri lumjong India rong pent ingchin langso arong puriwata tomon ke chap jete ga jog rat tu pen ke sungna non puthot birta angton pen langponik sinang KSA Pardelaji Head Branch Committee atum pen ke claim ke dam lap an se epang tang pon thuji aphan pu matha pon si pai pai ni phai thong ke bra isi ani Pardelaji irui pen phong ke cho hi thielong KSA Pardelaji Head Branch Committee atum pen arpuki mi che pek bona mai paman pon Labang so malong alihaman pen KSA 3 Maipu Thomson Rongpi Chunbang Lapan ki Diput District Committee along Maipu kon Chunbang Lapan KSA along Klembang Pubang Pidun da Chitong dun si labang so malong RDCP dun renti La so malong Chitong dun atum pen se don sarpen KSA Pardelaji Head Branch Committee aprang ke japon linjia phant Rasrong hangaphan Maipu Martin Bay phant dun Maipu Bikram Timung phant Chunbang Bikha Timung pen Kiron Hansi atum phant dun kon Chunbang Rajesh Timung of Hunt bihin konchun bang lapuson tak taksi apu gitu on semi apu cepek ponci labang so apu cepek pona mai mesen pen pacun po la body res form de apu chalaron ko thake ningkan isi pen ilum Karbi Longri song itu branch ting tame so apu ki chalaron mai gador sipini labang so apu tame nili puthot nili phan si president pipon lo nili president lo apen nili secretary akai pudolo apen nilitum pini labang so bagi safara long nilitum ahin pen mustang dong branch ini pantan nilitum churu part filo lapen nilitum armu bang nilitum non budi hakini kipon mate nilitum ar puki pek pon tame nilitum deng pon lo labang so mai lo lapen non kidang jilang lapen non labang so hawar lo nilitum kachisik do laki nilitum non uwe kimi tum phan ka charlie ka prang nang ji lapen labang so hawar long koson si kimi kichok non uwe kimi phan mate ilitum mesena tuar ki than ponji phan si ni dum bangsa budire sa phalong dam tum ji than pon lo ji mum pon lo lapen la si ilitum non putot isi non ke bang ji langar ni bang ke ni tum ji song pon nangkok pon ni tum memorandum stame pipo memorandum ki pateng pen jongsi aki hai Dr. Turam long hang ni tum la don surya hawat along DCRF pen ang pajok pon pe plutang tin litum ki bang jilangan ni ke litum Karbi Longri song mate dak Karbi Longri song puan chot ka dilo dak don surya homostilong DCRF ki parlo dak kapre ka khai tum pen te benitum mane jointly pen litum claim pen tame litum council atheng agelong dam litum ji song pon dam khokpo athe litum ke nilim ni hang pen ki bang patari lo litum lal dak labang so pir thelong labang so hawar long ki litum ke owinar kepan litum dak dotang ten litum nasidam lang la sini litum bangke kidam si athai developer si litum la prabjin pen la so di CRF bangke nang pajok pon nangi pusi nili pinile bang so media holong pen nang litum hanang chulung lo dekhai silang dak apari la jipo te leke baduta chini holo lake di purong chupen kathile o di purong chupen ji koino dadim lo tangte dak apari la jarat phan tame isi sarkar pen dejen scheme kijuna lang thipi pondor tame poifis tame rangkim krang jot pinyana la bang so lang ning sami me dunong le lang sila bang so butang nang hi pen thi puji labangan ilitum tame contractor tum han tame ilitum apong ilitum chingki ji than lo je ilitum labang so JJM adon tin da lang PHG puse lang tum kimang do sarkar tum sami tame piniani an tame ki pipon dekhe der bangan ilitum dala bai ningduk lo la benito contractor tum han sami ilitum apong ilitum alang tum han tame chingki than lo sami alang tum bang pulo ilitum dak kelong nangi kipinang yateng men pipo stamini tumda ladak bila mukha long den masli tum patang kontak khedelo busni tum hala so lamchang pilo stame ko an ahok ne ahok ni la bangke ni tum tame klada lamang long lela Khotkati PlayStation salong ke do rekom sa ke tumpen anebang ason tak taksi ke ton klang kiri ke kruka sai kereng bom ason tak taksi kedam tang phai phai thongkep arnis tami khotkati PlayStation ke parlo pont
naga checkpost along pen sami raikom sa ki tumpen kiri ke kruka sai kedeng bomba pora hut ihum passenger auto along pen sami ki hon theke de jok pan si labang su passenger auto along sami raikom sa ki tumpen kiri ke kruka sai deng tun si sabon hom thoman long pon lo labang su sabon hom long sami raki homu mate drugs gram thongke bra hini tok bor plike bra sian long pon lo labang so drugs pen kachanang cek abang Abdul Hussein Asupu Azul Islam Art Engkor hini Hoja district asor pusi pang thekpon labang so drugs pen kachanang cek abang phupan sami khatkati police station chalong ke dorai kom saki tumpen sprideng ponsi sai ron ten pen klem ponsi lam hai pa ponsi hem kang sambek pon tholu pusi khatkati osi nitul soikia SI jitumni soikia lapan ki SI jitendra kru tumpen pachini pon Hey, hold up. KSA Dipo District Committee tumpen pai pani pai thongke pra isiani ani kang sampor pai thoga por malom District Press Club of Karbi Longri Asai hemlong phenekya mai kang ni pont kedam tangani KSA Jameson timung ophan KSA mai phu anghoi pen pasunang ji pusi chunbang ram sing timung la plari sang ho tumpen phrenge thinu long pangdak pondo bonta KSA mai phu anghoi phan ke Jameson timung ophan si pa chini longwet dang ji lapen ki KSA tidikam angbong ka chiton ti ke on semi chingi chingwai pen puthot aprang ason ki dora pet ke claim pra pet ja phan si KSA Dipo District Committee tumpen KSA tidikam atum phan ka chunu ripon alam ke do elo 29 ni nitum carburetor ya song tiripi amai long isi incident ko lo asi labang so along bangke nitum carburetor ya song Dipo District Committee pena bangke tiripi amai tumpang militum nang nitum media a platform hoi pen kachuning ri kantung abangke nang nitum puthot non Karbi long lang nang lo plong de KSA kaching room labang so along bangke kacekak jam kedam de jam je phansi nitum Dipo District Committee penta kachuning ri lo KSA tirip ya mai tongphang lasi non ke bang jilang arni ini puthon nitum Dipo District Committee le kacekroi du na son si kapre ka district tunta labang so incident lo men kedam jam je deji ke claim jam je deji aputhak ba e private kai son kai teng ke paduji phansi Jameson timung mai phu puthot pajido thunang lapen Muniram Teron Vice President puthot pajido thunang Ram Singh Togi General Secretary puthot pajido thunang lapen Mondoling hi alang lisitame puthot kahate Vice President pajido thunang pusi nitum pini labang so operation France kang nangkok lo asi kipuning lambang agilo lapan si nitum operation France la ajut po ni si example nangkok po nitum ta isi KSA polo ka thedung organization pinakot international boundary le Red Cliff line Mohon line of control posonsi nitung KSA longta towar ke khangabar long nitung longta do nitung ke district level shot central long nitung ke executive member to lasi nitung bang ke final decision ko bang nitung enunun lasi nang nitung media platform hoiba na pachini kangtung mai puthot kai teng kai son ke paduji phanmasi nitung mai kachun ningri chulo central committee to phanmasi nitung aroma level to bang ke district level to bang ke asi puthot ramsing tok pinang nitung media hoi panalang ni phana chuning rilo Jameson tim mokai phana chuning rilo Mondoling hi apen kala Muniram Teron alang nitung ta ke dam jam je deji ke claim dam je deji phansi nitung Dipo District Committee hoi pen bang ke kachuning ri chulo Karbi Longri Tamas Council long kachariya tumsti dambong bang bomlo lapen Rajesh Midang Chilar bomlo lapen Karbi Longri Tamas Council long nan kachari bom matum pen sami Karbi Longri chingthudun olo lapen chingthudun bomlo pusi mailong sami lamjai pon bon sami Karbi Long rong rubarlo haku ben ko sonsi Karbi tum ke duga thakma pinyanda kachilar dun ning thek the lapu sonsi nang du thak bom tum sta do bomlang la sonsi nejang Karbi Long lakha si duramla MSc consensi ke parlopon dingchuri ingti lapen ki ingchin langsu arong arada tumt kedam tang aning kan likep hokep aprang pen ko sonsi ke duga thakma pinyanta la pusonsi du thak bom lang la rong ni hawara phan pini anenta Karbi Longri Tamas Council tumpen ka chingthura sai ke klempon ang thek pinanta thek pon long lelang la su hawra ra tum pinanta mesen ke warka belang la pen mesen ke jun lang ka beda joksi su hawra ra tum pinanta ki sung pen chak nang bom lang kedam tang kiliga poro hut vut ka chu hanga mai hut pen ki
tuar pen chenglok kaprek ka chingthura sai musnami klempon pupusi labang so hawrara tomphan sami lamchak si pipon lo bon sami kilik jut bette labang so lamchak pinanda pachableng pon pedet lo lason sinhon ki khibom em probachantu taro sami la rongni hawrara phan thangnata ka chingthura sai mo ke klempon avelang lasi labang so hawrara tomphan sami kanghon ka jin supen prabjin pen tuar pen chenglok kaprek ka chingthura sai musnami nangklem pipon vek thapusi la rongni hawrara tompen em probachantu taro phan chunigri pon Pini Karbi Longri Abirta pan ki lan bang sikang ton piglo domi thakme kardom